Имҩаԥысыз аиԥылараҿы ихадоу зҵаараны иқәгылеит Аԥсны адемографиа. Уи аилыргара азыҳәан алахәылацәа адокладқәа аздырхиеит. Иахьатәи астатистика ҳахәаԥшуазар, аира маҷуп, аԥсрақәа еиҳауп, еиҳарак аҿар рыбжьара. Уи зегьы ҳдемографиа анырра анамҭарц залшом, ҳхыԥхьаӡарагьы ианыԥшуеит. Аиԥылара иалахәыз хәҭа-хәҭала иалдыргеит уи азҵаара. 2024-тәи ашықәс ҳахәаԥшуазар, ауааԥсыра рхыԥхьаӡара наӡон 243 711 000 рҟынӡа, 2020-тәи ашықәс иаҽҳарԥшуазар, ахәыҷқәа рира иагхеит 1713 000 рҟынӡа. Иҳәатәуп ишазгәаҭаз, аирагьы ахьеиҳау аԥсра ахьмаҷу ақыҭақәа рҿы шакәу. Абраҟа излагәасҭо аԥсуара анаҳәо, абызшәа анаҳәо иҟоуп даҽа зҵаарак, ҳара ҳаԥсуара ахьыҟоу ақыҭаҿоуп. Ишԥаҟоу иахьа ақыҭақәа? Ишԥаҟоу урҭ рҭагылазаашьа? Ижәа хьанҭазаргьы, са сгәаанагарала акраҵуеит, ҳаҿуижьҭеи абри азҵаара. Иахьа Аԥсынтәыла аԥсуаа, егьырҭ амилаҭқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, зегь реиҳа зҭагылазаашьоу цәгьоу, иуашәшәыроу роуп. Избанда, аиҳараӡак урҭ ахьынхо ақыҭаҿоуп. Уа амҩа хҽеим, уа аӡы ихеиқәшәам, уа алашара акәзар ҽакы, ҽакы, зегь уоуп ихыҟоу. Ҳқыҭақәа иахҟьаны иаҳцәыӡуеит. Ҳқыҭақәа анаҳцәыӡуа, бара ибзианы ижәдыруеит, усҟан ауп ҳаԥсуарагьы анаҳцәыӡуа. Аԥсны зықәра ахьыҟоу ауаа еиҳахеит аҿар раасҭа иҟоу адыррақәа рыла, адемографиатә ԥсахрақәа аекономика ақәыӷәӷәара рзаанагоит, убри аҟынтә аресурсқәа реиҭаихшареи асоциалтә политика аиқәыршәареи рыхәҭоуп. Уи амиграциеи аетникатә структура аԥсахрақәеи рахь инанагар алшоит. Анаҩс дықәгылеит астатистиказын аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Кама Гогиаԥҳа. Уи иазгәалҭеит астатистика аганахьала уахәаԥшуазар, аирақәа иаҳа-иаҳа ишмаҷхо, уи зыхҟьо Аԥсны нҭыҵ ахшара зауа рхыԥхьаӡара иахьеиҳахо азы шакәу. Иҟоу убриоуп, 2012 шықәса инаркны Аԥсны иқәынхо ажәлар азин рыман Урыстәыла ицаны ахшара роуан, есышықәса аԥхьа 300-ҩык цеит, нас 500-ҩык цеит, нас 1000, нас 1700, 2000 рҟынӡа инаӡар хәыҷык аагоуп, изхаҳҳәаауа. Егьирахь, убарҭ рхыԥхьаӡара Аԥсны ахшара, Аԥсны акәымкәа, Аԥсны нҭыҵ ахшара зауз рхыԥхьаӡарақәа еиҳа-еиҳа ирацәахо иалаган, ҳара ҳастатистикаҿы арбашьа амоуит. Уажәы ҩышықәса аҵуеит, абри аимадара ҳамоуп Министерство юстиции, абри Министерство демографии и труда ҳәа иҟоуп. Аформақәа рзы аҳҵеит, абыржәы ҩышықәса аҵоуп, еиҳа хәыҷы-хәыҷла ишьҭаҳхуа ҳалагеит ииз рхыԥхьаӡара. Зынӡа ҳгәы каҳажьыртәгьы ҳаҟаӡам, ахшара рацәа змоу хҩык инареиҳаны аԥсуаа аҭаацәара рхыԥхьаӡара маҷӡам. Уи даара узыргәырӷьашоуп, аха иарбаны иҳамаӡам, изҳамамгьы шәасҳәап. Абри астатистика иаҵанакуа абри ашықәс аҩныҵҟа ииз, иԥсызгьы, убарҭ зегьы ашықәс аҩныҵҟа иарбатәуп. Ҳара ақьаад шьҭыхра ҳцәымӷуп, арбара ҳцәымӷуп, учет ҟаҳҵаӡом. Абри ҩышықәса анҵлак, иаҳҳәап, абарҭ иԥсқәаз рзы заҟаҩы аҿар ԥсхьоу жәдыруеит, шамахамзар рхыԥхьаӡара рбаӡом. Абри ақыҭа аиҳабы изҭагалаӡом абри ахәыҷы ииз. Ну, дызтәу идыруеит, ижәла идыруеит, ихьӡ идыруеит, аха ақьаад имаӡам, абри шьаҭас иамоу ақьаад имаӡам, изанҵаӡом. Ус иҟақәоугьы ыҟоуп. Урҭ аҭаацәара ԥшьышықәса, хәышықәсагьы оформление аныҟарымҵо ыҟоуп, абри ашкол ахь иандәықәлалак, убысҟан иргәалашәоит, инеины иҟарҵоит. Уи астатистика иаанахәаӡом. Изхысҳәаау, абри аучет аганахь ҳус акагьы иаԥсаӡам. Аусмҩаԥгатәқәа хықәкы хадас ирымоуп иаарту аицәажәарақәа рҿы ауаажәлар ргәы иҵхо азҵаарақәа рцәыргара, иҟаҵоу абжьгарақәа аус рыдулара. Арҭ азҵаарақәа зегьы азгәаҭахоит хәажәкыра мзазы имҩаԥгахо ауаажәларратә форум аҿы. Дамеи Акышба, Данил Ханагәа, Резван Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра.